مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin wa ila hadrati Syekhina Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila hadrati muassis Pondok Pesantren Bahrul Ulum khususan Kewa Hasbullah syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pertemuan sekarang kita akan melanjutkan pembahasan kemarin, tapi tidak banyak, yaitu terkait dengan etika doa yang jumlahnya ada 10. Mungkin tinggal 3 poin. Nomor 8, 9, 10. Kemudian dilanjutkan tentang keutamaan sholawat terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. At-taminu utawi kang kaping 8 iku ayu likha yen to juwet-juwet sapa wong fit du'a ing dalem donga wa yukarriruhu lan bolan baleni sapa wong ing doa wa alla yastabti'a lan yen to ora kendhu sapa wong utawa lan yen to ora milang-milang kendhu sapa wong al ijabah ingkang den sembadani. Sing nomor 8, kalau kita berdoa kepada Allah, maka doalah yang penuh semangat, doalah yang penuh berharap. Ojo sampai ketika kita berdoa dan hati kita terasa kenduh utawa gak yakin. Jangan seperti itu. Bahkan di sini dikatakan wa yukarriruhu salisan. Kalau kalian berdoa, kalau bisa itu ya dibolan baleni. Kadang-kadang ketika kita mau berdoa dengan menggunakan Rabbana atina fid dunya hasanah, maka tidak cukup 1 kali kita berdoa. Dibolan baleni. Wa alla yastabti'a. Dan di saat Anda berdoa, jangan merasa bahwasanya doa kalian itu tidak dijabahi oleh Allah. Harus yakin bahwasanya kita berdoa pasti dijabahi karo Gusti Allah. Mesti dikabulkan. Entah sekarang, entah besok, entah lusa. Atau justru Allah itu sudah mengabulkan doa kita, tapi kita tidak merasa. Karena Allah memberikan sesuatu yang terbaik bagi kita, yang menurut kita itu sebenarnya biasa-biasa saja. Dengan sesuatu yang kita harapkan itu tidak diberikan, maka ada sesuatu yang lebih besar daripada itu, yaitu kesabaran kita. Jadi lek sampean niku lek langsung dikei karo Gusti Allah apa sing sampean jauh, kadang-kadang itu ibadahe kan kendul. Tapi ketika tidak diberikan apa yang sampean minta pada saat itu, jadi kaya awak dhewe iku seneng wiritan, seneng walaupun terpaksa. Cara gak enek sing dijawab ngono ya rasa-rasa. Berhubung sampean itu ada yang diminta, muga-muga ya Allah, aku ini nang cepet lulus, mosok kene mondok kira-kira 10 tahun.
gak munggah terus. Akhirnya sampean mempeng donga nang Gusti Allah bengi tahajudan. Tidak lupa setelah sholat kita selalu berdoa agar apa yang kita inginkan itu dikabulkan oleh Allah. Lho ngono itu kadang-kadang Gusti Allah tidak dikasih. Tapi sebenarnya Allah memberi yang kita tidak tahu apa itu sesuatu yang terbaik bagi kita, yaitu kesabaran kita, kedekatan kita terhadap Allah. Jadi sesuatu itu kalau kita bisa mengambil sesuatu yang positif, artinya dengan doa ternyata tidak dikabulkan, loh kok malah awak dhewe mendekatkan diri kepada Allah yang luar biasa. Direwangi poso, direwangi awak dhewe wiritan gak mari-mari, jamaahane selalu ada di depan, itu kan sesuatu yang baik. Nah, perilaku yang seperti ini yang diberikan kepada kalian, dan ini adalah lebih baik daripada doa atau sesuatu yang kalian minta. Meski demikian, wa alla yastabti'ah ijabah. Kita tidak diperbolehkan untuk kendu utawa apa ya? Rumangsa awak dhewe gak bakalan dikabulno karo Gusti Allah. Tidak boleh seperti itu. Al-ashir utawi kang kaping 10. Wa huwa utawi asir iku al-adabu tata krama al-batin kang bangsa batin. Wa huwa utawi al-adabul batin iku al-aslu asal pokok fil ijabati ing dalem ijabah. Iku at-taubatu taubat. Waradul maudzalimi lan nolak pira-pira penganiayaan. Wa iqbali lan madhep Allah ing ngatasi Allah azza wa jalla. Iku nihil himmati kelawan sejatine sejo. Padzalika utawi mengkono adabul batin iku sabab al-gharibu kang parek fil ijabati ing dalem den sembadani. Lantas kemudian yang nomor 10, apa sih yang nomor 10 itu? Yaitu adabul batin, etika yang tertanam di dalam hati kita, itu yang sangat penting. Nah, kalau yang lain tadi itu hanya berbicara syariah, misalnya Anda berdoa itu harus mengusap, kemudian setelah dungo ojo lali ngusap, kemudian ketika kita berdoa itu mengucapkan alhamdulillah, kemudian sholawat. Itu etika yang bersifat dohiriyah, singketok. Tapi kok pancet aja gak dijabahi karo Gusti Allah, ya kan? Kita sudah menghadap kiblat, kemudian dengan etika yang baik secara dohiriyah, wudu juga kita lakukan. Berarti setiap kita berdoa juga berwudu. Waktu sudah tepat, keadaan sudah tepat, kok gak dikabul-kabulno karena Gusti Allah? Mungkin yang terjadi adalah hati kita belum tertata, hatinya awak dhewe belum toto. Nah, sesuatu yang ada dalam batin kita, hati kita yang harus kita data betul agar doa kita ini dikabulkan oleh Allah. Apa itu at-taubatu taubat? Apa sing darani tobat? Lek merujuk dari kitab Minahus Saniyah itu dari sesuatu yang jelek menuju sesuatu yang baik. Bisa saja dari dosa besar menuju tidak berdosa, bukan dari dosa besar kemudian melakukan dosa kecil biru sampai gak masalah juga zina, tapi yang gosok-gosok titik ra masalah biru sampai. Ya dari dosa besar kemudian tidak lakukan akhirnya tidak berdosa. Dari dosa kecil yang biasanya ngerasani gak usah ngerasani. Dari perkara yang makruh kemudian melakukan yang tidak makruh. Dari sesuatu yang sebelumnya adalah mubah melakukan sesuatu yang sunnah. Bahkan seolah-olah apa yang kita lakukan adalah sesuatu yang wajib, baru kita lakukan. Kalau tidak wajib ngapain kita lakukan? Koyok-koyok ngomong oleh wajib utawa paling tidak ngomong oleh sunnah. Daripada awak dhewe ngomong buat tenaga gane pahit-pahit. Gojlokan tertu apa sampean. Dengar kan kok sering kan? Nah, buang-buang waktu aja. Tapi kalau berfaedah silakan lakukan gojlokan. Yon karo konco. Kalau memang di situ mengandung faedah. Nah, etika batin yang harus kita tata
ketika kita berdoa, yaitu tobat, melakukan sesuatu yang baik, dari melakukan sesuatu yang jelek menuju sesuatu yang baik. Bisa saja sesuatu yang jelek itu adalah dosa besar, dosa kecil, kemudian sesuatu yang makruh, kemudian bisa saja sesuatu itu yang tidak ada faedahnya, sehingga apa yang kita lakukan selama ini adalah sesuatu yang mengandung faedah. Coro cekak cingkrangi, apa yang kita lakukan ini mengandung pahala. Nah, lek sampeyan iso noto ati sampeyan ngono insyaallah maka potensi kedekatan mendapatkan atau dikabulkan doa sampean utawa awak dhewe itu sangat mungkin. Karena apa? Atine wis toto. Nah, ini taubat. Yang kedua adalah waradul madzalim. Radul madzalim itu menolak kedoliman. Ya bisa saja yang ada dalam diri kita lah. Kita menempatkan sesuatu yang tidak pada tempatnya, itu dikatakan dolim. Mestinya awak dhewe nglakoni apik, nglakoni elek. Mestinya ngomong apik, ngomong elek. Mestinya kita berpikir yang baik, kita berpikir yang negatif. Misalnya kita berperilaku yang baik, kita berperilaku yang jelek. Mestinya kita itu melakukan perintah Allah justru menerjang larangan Allah. Nah, ini yang menyebabkan doa kita tidak dikabulkan oleh Allah. Ya kepingin dongone sampeyan mandi, ya kan, sekali sebul misalnya wong teko, Pak Ustad, yai iki anak kula niki lara panas, pripun niki. Nah, sampeyan dongone bismillah mantep. Lek sampeyan niku cara gampangane bisa mengontrol diri sampean, paling tidak meminimalisir daripada kedoliman sampean, insya Allah doa sampean dijabah, dikabulkan karo Gusti Allah. Tidak hanya itu saja, wal iqbal ala azza wa jalla, sampean kudu mantep nang Gusti Allah dikun nihil himmati, kelawan mantep sejo. Jadi hati kita itu bener-bener mantep. Cara wonge padha karo mantra. Mantra itu kan mesti kaya itu 100% dikabulkan. Baik itu yang negatif ataupun yang positif. Si negatif ya kaya napa? Jaran goyang, semar mesem ya. Cara sampean jarine pelet. Kaya kok mandi ya soalnya masalahnya mantep. Mantep maksud Allah cara ndongane sing dijauh ya nang Gusti Allah nang pangeran. Tapi mantep. Ngono dijabahi karo Gusti Allah. Ngono maneh lek sampean itu berdoa dengan sesuatu yang baik, mantep. Kan madhep mantep. Maka akan punya potensi yang sangat besar untuk dikabulkan oleh Allah. Sing kok jauh itu akeh mandine daripada tidak. Wong biyen-biyen niku kan dungane kan mandi-mandi daripada saiki. Saiki fasenya luar biasa. Belajar makrote pirang-pirang bulan. Ya kan? Tapi biyen niku maca bismillah ora teteh. Tapi njaluk kaudan temenan. Rumah sakit tidak seperti yang sekarang. Perkembangan teknologi tidak seperti yang sekarang. Perkembangan ilmu kedokteran tidak seperti yang sekarang. Tapi biyen niku mati enom iku jarang. Akeh mati tuwek. Lek kapan maneh lara digawa nang ngene kiai, digawe uyah dicemplung nang ngene banyu disebul kadang didoni. Nah didoni itu cara kedokteran kan mengandung virus ini. Cara kena air mati temenan. Tapi kenyataannya dulu itu adalah saking mantepnya ya jarang wong lara. Cukup menunggu air digawa nang ngene wong pinter didungoni digawe uyah. Karena apa kok seperti itu? Ya karena wa iqbal ala Allah azza wa jalla kun himmati. Dekne mantep nang ngene Gusti Allah, yakin apa yang doakan, apa yang diminta itu dikabulkan oleh Allah. Tidak hanya yang berdoa. Sing njaluk donga, njaluk bantuan nang ngene sampean, umpama sampean dadi Ustadz Tobib lah. Iku mantep. Akhirnya ya apa? Ya dikabulkan oleh Allah. Fadzalika huwal sababul mutaqarribu fil ijabah. Hal-hal yang seperti itulah yang berupa taubat, kemudian menghilangkan kedoliman, kemudian mantep madhep nang ngene Gusti Allah, itulah yang paling punya potensi
dikabulkan doa kula sampeyan sedaya. Yes. Pun iki babagan etika berdoa. Saiki masuk nang ngene babagan fadilatus sholat. Kalem-kalem ae. Kalem-kalem dipahami, kalem-kalem sampeyan belajar aku yo belajar kan iki. Padha-padha santri ini. Fadilatus sholati utawi iki iku kautamaane salat. Sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Allah. Innallaha satemene Gusti Allah wa malaikatahu lan pira-pira malaikate Allah. Iku yo salunah paring rahmat sapa Allah lan nyuwunaken ngapura sapa malaikat. Alan nabi ngatasi Kanjeng Nabi, ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh aman kang padha iman sapa alladzina. Sallu ndongakno sapa sira kabeh alaihi ing Kanjeng Nabi. Wasallimu lan ndongakno selamat sapa sira kabeh. Tasliman kelawan ndongaaken temenan. Kelawan ndongaaken selamat temenan. Wa qalah lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku sholah donga sholawat sapa man min ummati saking umat ingsun kutibah mongko den catet lagu kedue man apa asru hasanatin 10 pira-pira kebagusan. Wakilah lan den ngendikaaken, ya Rasulullah, he utusane Allah, kaifa hale kaya apa nusolli maca sholawat sapa ingsun alaika ing atase sira. Faqalah mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, kulu padha ngucap sapa sira Allahumma sholli ala Muhammadin abdika wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyati kama sholaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kulo ngucap sapa sira kabeh Allahumma du Gusti Allah sholli muga-muga paring rahmat takdim sapa sira ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad abdikah rupane kawula tuan walah ali ilan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wazwaji lan pira-pira garwane Kanjeng Nabi wa dzurriyyatihi lan pira-pira dulure Kanjeng Nabi kama sholaita kaya oleh paring rahmat takdim sapa sira ala Ibrahim ing atase Kanjeng Nabi Ibrahim wa ali Ibrahim lan keluargane Nabi Ibrahim wa barik lan paring berkah sapa sira ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa azwaji lan pira-pira garwane Kanjeng Nabi Muhammad wa dzurriyyatihi lan kerabate Kanjeng Nabi Muhammad kama barokta kaya oleh paring berkah sapa sira ala Ibrahim ing atase Ibrahim wa ali Ibrahim lan keluargane Ibrahim innaka sak temene tuan iku hamidun dat kang den puji majidun tur kang agung. Jadi Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge barang siapa yang bersolawat kepadaku dari umat-umatku maka mereka akan ditetapkan, dicatat, ditulis mendapatkan 10 kebaikan. Enak kan? Sampeyan ping noae maca selawat ping 3 pira sampeyan 10 ping 3 30, lek ping 100 300 sampeyan. Nah, itu kan maca selawat berarti akan mendapatkan 10 kebaikan. Lantas ada seseorang yang bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bagaimana saya bersolawat ya Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan, faqalah kulu lek maca selawat iku
Allahumma sholli ala Muhammadin abdika wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama sholaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila akhirih. Iku saged sampeyan amal lek kober. Awak dhewe kan setiap ngaji itu koyo itu enek hal-hal yang bisa kita ambil. Hal-hal yang sangat penting dan mudah sekali kita lakukan. Tapi kok gak dilakoni, yo masalahnya gak kober. Lek kober insyaallah ya kober lah. Maca sholawat, pakai sholawat ini kalau misalnya ndak keberatan. Ya misalnya sampean keberatan sallallahu alaihi Muhammad. Lek keberatan maneh lek ketepake wene wong mengatakan Allahumma sholli ala Muhammad, langsung aja sampean jawab sholli alaihi kan. Berarti sampean sudah bersolawat. Sampeyan hitung ae, lek sedina sampeyan maca selawat ping 10.000, berarti kaya-kaya sampeyan oleh, bukan kaya-kaya, kalau kaya-kaya itu kan hanya ilustrasi. Dipastikan sampeyan akan mendapatkan lek 10.000 berarti piro 30.000 kelipatan. Ngoten. 30.000 kebaikan luar biasa sampeyan. Ya Allah, ya Allah maca selawat ping 30.000. Maca sholawat siji loro aksara kadang-kadang pun waruya lan riwayataken anak Umar sak temene Sayyidina Umar radhiyallahu anhu iku sumiah den krungu sapa Umar ba'da mauti Rasulillah sakwise matine sedone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyabeki hale nangis sapa Sayyidina Umar wa yaqulu lan ngucap Sayyidina Umar iki napa ngerdatine Sayyidina Umar, nelongsone Sayyidina Umar, sampai-sampai Sayyidina Umar itu mengatakan hal yang seperti ini. Jadi di sini tuh banyak memberikan keunggulan daripada Rasulullah dibandingkan nabi-nabi terdahulu. Nah, apa yang dikatakan oleh Sayyidina Umar ketika beliau menangis, beliau mengatakan laqad balagh. Ya, mboten biabi iku kelawan bapak ingsun wa umilan ibu ingsun antah utawi sira Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah utusane Allah. Laqad balagh. Nekti teman-teman tumeka min fadilatika saking kautamaan sira inda rabbika ing dalem sanding pangeran sira ancalah yen toh dadekaken sapa Allah ta'atakah ing taat Tuhan ta'atakah ing taat sira ta'atahu ing taat Gusti Allah. Faqala mongko dawuh sapa Allah azza wa jalla man utawi sapane wong iku yuti taat sapa man ar-rasulah ing rasul faqad ata'ah mongko temen-temen taat sapa man Allah ing Gusti Allah. Sebelumnya dijelaskan. Jadi sadurunge iku dijelasno lek sampean iku kalau bisa itu bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Wong Gusti Allah saja bersolawat. Malaikat saja bersolawat kepada Rasulullah, apalagi kita selaku umatnya, maka seharusnya bersolawat. Lu kena apa? Kok awak dewi sampai maca solawat sampai ndongakno Kanjeng Nabi itu? Karena kalau melihat redaksi yang ada di sini, memang Rasulullah itu punya keutamaan yang luar biasa yang diberikan kepada Nabi Muhammad, yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad. Salah satunya yang dikatakan oleh Sayyidina Umar, laqad balagha min fadilatika. Iki koyok-koyok Sayyidina Umar itu berhadapan kepada Rasulullah, tapi Rasulullah sampun sedo. Rasulullah sudah meninggal dunia. Beliau mengatakan keutamaan diberikan kepadamu ya wahai utusan Allah. Apa keutamaan itu? Anja'alah ta'ataka ta'atahu. Wong sing taat nanggone sampean Kanjeng Nabi iku padha karo taat nanggone Gusti Allah. Berarti lek sampean taat nanggone Gusti Allah gak usah ado-ado. Niru Kanjeng Nabi berarti sampean sudah taat kepada Allah. Sebagaimana firman Allah ini yang dikutip oleh Sayyidina Umar, man yuti'il
Rasul. Barang siapa yang taat kepada Rasul, faqad ata'allaha, maka dia taat kepada Allah. Bi abi kelawan bapak ingsun antah ya sira, wa ummi lan ibu ingsun ya Rasulullah he utusane Allah. Laqad balaghah nyekti temen-temen tumeka min fadilatika saking kautamaan sira. Indahu ana sandinge Gusti Allah. An ahbaraka apa an ahbaraka amri habar sapa Allah ka ing sira bil afi kelawan ngapura angka saking sira qabla ayu biraka sadurunge yen to ngabaraken sapa Allah ka ing sira bidam di kelawan dosa. Faqalah mongko dawuh sapa Allah taala kalimah halir sapa Allah apa ngapura sapa Allah Gusti Allah angka saking sira lima krono barang adinah kang ngidini sapa sira lahum maring munafikin. Kemudian satu lagi keutamaannya Rasulullah sebagaimana yang disampaikan oleh Sayyidina Umar ketika menangis akan kehilangan Rasulullah. Tadi nangisnya Sayyidina Umar karena Rasulullah syahid. Nah, apa itu? Nah, keutamaannya Kanjeng Nabi adalah an ahbaroka bil afi angka. Allah menghabarkan kepada engkau Kanjeng Nabi, engkau mendapatkan ampunan. Qabla ayyubiruka bidambi, sebelum Allah mengabarkan kepada engkau Kanjeng Nabi, engkau melakukan dosa. Jadi Kanjeng Nabi guru nglakoni dosa, guru nglakoni apa-apa itu Gusti Allah pun dawuh. Istilah santai itu ngomong kabeh tak sepuro kan ngono. Itu kan keutamaan luar biasa. Guru nglakoni dosa guru jelas. Coba lek awak dhewe diomongi ngono. Wis awakmu wis tak sepuro kan ngono. Wah, enak kita lunak gak masalah gitu. Ya kan nakal gak masalah wis sepuro. Berarti sampean karo kiai sampean wis tak awakmu turu ora masalah. Sing penting awakmu mondok, gak sekolah gak masalah. Gak ngaji ora masalah kan. Coba digene paling ya turu terus. Ngaji ora rasa-rasa. Mula kok gak ngaji? Lapo kok gak sekolah ra masalah wong di sepuro karo iya itu. Lek Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi kasih diberi kabar seperti itu, salatnya tetap tekun. Perjuangannya juga luar biasa. Ini keutamaan yang luar biasa. Allah itu begitu percayanya kepada Rasulullah sak durunge nglakoni dosa wis disepuro karo Gusti Allah. Bi abi kelawan bapak ingsun antah ya sira wa ummilan ibu ingsun. Ya Rasulullah utusan Allah. Laqad balagha nyekti temen-temen tumekah min fadilatika saking kautamaan Tuhan. Indahu ana sandinge Allah. Anna ahlan nari. Sak temene ahli neraka iku yawat gunah ngarep-ngarep sapa ahlun nar. Ayakunu yen to ana sapa ahlun nar iku qad atauka nyek teman-teman taat sapa ahlunar ka ing sira wa hum utawi ahlunar iku bainaat wa hum utawi ahlunar bainaat baqiha ing dalem antarane sap-sapi neraka iku yu'adzuma iku yu'adzabuna den siksa sapa ahlunar yaqulu ngucap sapa ahlunar ya laitana menawa ingsun iku atokna taat sapa ingsun Allah ing Gusti Allah wa atokna lan taat sapa ingsun ar-rasulah ing utusane Allah. Kemudian keutamaannya Rasulullah, kenapa kok awak dhewe selawat nang ngene Kanjeng Nabi? Ahli neraka, ahli dosa, wong sing nyemplung neraka, khususnya wong-wong yang dianggap kafir oleh Allah, yang tidak mendapatkan oleh Allah, itu sampai berharap agar suatu saat nanti dikembalikan di dunia dan mereka taat kepada Allah dan taat kepada kanjeng Nabi. Itu kan keutamaan. Jadi wong ahli neraka itu kaya iku pengin dene iku dadi umat kanjeng Nabi nyembah maneh karo Gusti Allah, nglakoni apa sing diperintahno kanjeng Nabi. Suatu saat nanti mereka itu akan mengatakan ya laitana kan kata. Atokna Allah wa atokna Rasulah.
menawa ingsun, menawa kita itu bisa taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Ngomong koyok ngono mau dalam keadaan ketika ada di dalam neraka. Iku ahli neraka. Itu keutamaane Kanjeng Nabi. Mangkane awak dhewe jangan hilangkan kesempatan kita ini ketika kita masih hidup. Ngekeh no sholawat. Sebab apa? Kita menemui sebuah zaman, yaitu zaman kita menjadi umat Kanjeng Nabi, di mana Rasulullah itu atau Kanjeng Nabi Muhammad itu merupakan utusan yang lebih utama dibandingkan utusan-utusan yang lain. Nah, lek sampai nganggep Kanjeng Nabi itu merupakan utusan yang paling utama, maka ojo lali moco sholawat. Meskipun sajane kan, meskipun Rasulullah itu gak ngomong awakmu lho moco sholawat tak kei diparing Gusti Allah 10 kebaikan. Maksud Allah andai kata tidak mengatakan seperti itu, kita sebagai rasa terima kasih kita, maka kita bersolawat kepada Rasulullah. Wong Gusti Allah itu bersolawat nang Kanjeng Nabi. Malaikat itu solawat nang Kanjeng Nabi. Tapi solawate Gusti Allah, solawate malaikat itu gak padha karo solawate manungsa. Nah, lek solawate Gusti Allah itu maksudnya memberikan rahmat kepada Kanjeng Nabi. Nah, lek solawate napa solawate para malaikat memintakan ampunan terhadap Kanjeng Nabi. Lek solawate awak dhewe kita itu berharap Allah itu memberikan rahmat kepada Kanjeng Nabi, yang pada akhirnya justru kebaikan itu mengarah kepada kita semuanya. Bun, itu merupakan keistimewaan Kanjeng Nabi. Ditambahi mana kalau Sayyidina Umar, bi abi kelawan bapak ingsun antah ya sira, wa ummilan iku ingsun ya Rasulullah utusan Allah. Lain kanah nyekti lamun ono sapa Musa iku aqtahu aweh ing Musa sapa Allah Gusti Allah hajaron ing watu tang fajaru mili minhu saking hajar apa al anharu pira-pira bengawan. Pamada mongko utawi apa iku bi'ajaba perkara kang luwih gawukaken min asobika tinimbang piro driji tuan kinana baing dalem semangsane nyumber minha saking asobi apa almau banyu sholat. Muga-muga paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaika ing ngatasé sira. Allah itu, ini menurut Sayyidina Umar di dalam tangisannya ketika ditinggal pergi oleh Kanjeng Nabi. Begitu mulianya Kanjeng Nabi. Beliau mengatakan, lek Nabi Musa itu diberi keistimewaan ketika tongkatnya Nabi Musa itu dihantamkan di bebatuan. Pada saat itu bebatuan itu pecah dan mengeluarkan air. Nah, air itu nanti masuk ke kabilah. Kalau tidak salah ada 12. Itu keistimewaannya Nabi Musa. Dan itu menurut Sayyidina Umar itu bukan apa-apa ya Rasulullah. Tidak ada apa-apanya, tidak ada sesuatu yang mengagumkan bagi saya dibandingkan dengan jari jemarimu yang mengeluarkan air. Jadi Kanjeng Nabi itu pernah tangane Kanjeng Nabi itu ngetokno banyu kanggo ngombe para sahabat. Pernah dengar sampeyan? Nah, itu lebih utama. Itu batu yang mengeluarkan air. Ini tangan kamu ya Rasulullah. Tangan engkau yang mengeluarkan air. Artinya apa? Mujizate Nabi Musa itu ora ene apa-apane dibandingno sampean Kanjeng Nabi menurut Sayyidina Umar. Oleh karena itu, sebaiknya kita bersolawat kepada Kanjeng Nabi dengan nerangno keutamaan itu. Maneh abi kelawan bapak ingsun antah ya sira wa ummi lan ibu ingsun
Ya Rasulullah, he utusane Allah, lain kana nyekti lamun ono sopo Sulaiman, Nabi Sulaiman iku atohu aweh ing Nabi Sulaiman sopo Allah Gusti Allah arriha ing angin koduha utawi isu rih iku syahrun sak wulan warwahuha utawi surine rih iku syahrun sak bulan. Pamada mongko utawi opo iku biajabah luweh gawaken minal buroki saking buruk hina sirta ing dalem semangsane lumaku bengi sapa sira alaiha ing atase buruk ila samai maring langit asabiati kang 7. Suma sholaitu nuli salat sapa ingsun as-subha ing subuh min lailatika saking wengine sira bil abdhahi ing dalem tanah abdah sholah muga-muga paring rahmat tadim sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira. Kemudian dalam tangisannya Sayyidina Umar mengatakan, ini saking menolongsoni Sayyidina Umar, saking cintanya Sayyidina Umar kepada kanjeng Nabi. Beliau mengatakan begini, Nabi Sulaiman itu diberi keistimewaan bisa mengendalikan angin sampai 1 bulan pagi dan sore. Tapi itu tidak ada apa-apanya Rasulullah. Engkau telah dikasih buruk kendaraan itu dan engkau pergi dengan buruk itu sampai ke 7 langit, luar biasa. Dan paginya kami bersama engkau melaksanakan sholat subuh. Itu keistimewaan kanjeng Nabi. Jadi menurut Sayyidina Umar itu buroke kanjeng Nabi itu lebih utama dibandingkan Nabi Sulaiman yang bisa mengendalikan angin, di mana angin itu bisa membawa daripada saat Nabi Sulaiman. Tapi gak enek apa-apane. Sampai bus langsung nangone langit itu dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Malam beliau ke langit sampai Sidratul Muntaha. Kemudian pagi harinya beliau sholat subuh dengan para sahabat dan bercerita. Luar biasa kan? Lek wis ngerti ngono iku, maka sebaiknya kita bersolawat kepada kanjeng Nabi. Kesempatan hidup inilah kita manfaatkan untuk selalu mengingat Rasulullah. Mana? Bi abi lawan bapak ingsun antah ya sira wa umilan iku ingsun ya Rasulullah lain kanah lamun nyekti ana sapa Isa Nabi Isa bin Maryam putrane Dewi Maryam atahu paring ing Nabi Musa Nabi Isa sapa Allah Gusti Allah ihya al mauta ing nguripaken pira-pira wong mati pamadah mongko utawi apa iku biajabah kelawan gawakaken minasyati saking wedhus almasmumati kang den racun hinah kalamatka ing dalem semangsane ngucap apa syatun ka ing sira wa hiya utawi syatu iku musawiyat maswiyatun wahia utawi syatu iku maswiyatun den bakar. Faqalat mongko ngucap lakah maring sira apa adirau dirot utawa lengen la takulni aja mangan sapa sira ni ing ingsun fa ini mongko sak temene ingsun iku masmumatun den racun. Kemudian Sayyidina Umar dalam tangisannya ketika ditinggal oleh Rasulullah, beliau mengatakan, wahai bapakku, engkau kanjeng Nabi dan ibuku. Entah ibunya itu yang dimaksud mungkin Sayyidah Aisyah atau mungkin Sayyidah Khadijah, ya kan? Jadi demi atau dengan ayahku engkau kanjeng Nabi. Sayyidina Umar mengatakan koyo-koyo kanjeng Nabi itu bapak. Kemudian Sayyidina Umar dalam tangisannya mengatakan begini, Nabi Isa nih itu diberi Allah keistimewaan yang bisa menghidupkan orang mati. Tapi engkau kanjeng Nabi, di saat engkau mau makan
seekor kambing ya kan, kambing dibakar, dan pada saat itu kambing itu diracun. Kambing diracun, dibakar kanggo ngeracun Kanjeng Nabi supaya Kanjeng Nabi kelengar bahkan sampai meninggal dunia. Tapi apa? Begitu mau dimakan, daging itu berkata, Kanjeng Nabi, ojo kopangan kulo niki diracun. Akhirnya kasih itu. Kalau sebelumnya Sayyidina Isyah bisa menghidupkan orang mati, maka Kanjeng Nabi ketika mau makan binatang yang sudah disembelih, kemudian binatang itu bahkan dibakar, kemudian binatang itu diracun, mau dimakan. Nah, pas itu lengene apa lengene iki cara gampangane ya sikile paling ya. Mau dimakan ngomong, lho Kanjeng Nabi aja dipangan nang iki, api diracun. Akhirnya apa? Kanjeng Nabi mengurungkan niatnya tidak sampai memakan binatang itu. Akhirnya Kanjeng Nabi selamat. Iso ngomong, podo-podo punya keistimewaan. Dan ini menurut Sayyidina Umar adalah sesuatu yang paling utama dibandingkan Nabi Isa yang bisa menghidupkan orang mati. Nih, biabi kelawan bapak ingsun antah ya sira wa ummilan ibu ingsun ya Rasulullah. He utusane Allah, laqad ittaba'aka. Nyekti teman-teman anut ing sira fi kilati sinnika. Ing dalem kidike taun ira. Wa qasdi umrika. Lan cendheke umur sira. Ma umat lam yattabi kang ora man sapa Nuhan ing Nabi Nuh dikasroti sanatin ing dalam akeh-akeh taun watuli umrihi lan dawane umure Nuh walaqad amana lan nyekti temen-temen iman bika kelawan sira sapa al kafir wong kang akeh wa ma amanah lan ora iman maha ing dalam sertane Nuh sapa ilal qalilu angin wong kang gedhi. Walaqad labista lan nyekti temen-temen nganggo sapa tuan sufah ing bulu warokitah lan numpak sapa tuan al-himarah ing himar wa ardaftah lan gonceng sapa tuan khalfaka ing mburi tuan wa wadokta lan nyeleh sapa tuan ta'amakah ing panganan tuan alal ardi ngatasi bumi wala abta lan ngemuti sapa ingsun ngoten mestine gak ingsun walak talan ngemuti sapa tuan asobi akah ing pira-pira driji tuan tawaduan krana tawaduk mingka saking sira fasollah mongko paring rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah ala ka ing atase sira wasallamah lan paring keselamatan sapa Allah pun terakhir ini. Kemudian di dalam tangisan Sayyidina Umar di saat ditinggalkan oleh Rasulullah yang seharusnya kita bersolawat kepada Rasulullah Allahumma sholli ala Muhammad 10 kebaikan. Nah, luar biasa oleh 10 sama hitung ya. Nah, beliau mengatakan laqad ittaba'aka fi qillati sinnika wa qasri umrika. Banyak orang yang mengikuti engkau ya Rasulullah dengan umurmu yang sebentar, dengan tahun-tahun yang tidak begitu banyak dan umurmu yang pendek. Yang tidak dialami oleh Nabi Nuh. Nabi Nuh berumur panjang tapi mendapatkan umat yang sangat sedikit. Bahkan umur Sayyidina Nabi Nuh itu diperkirakan 900 tahun. Luar biasa kan? 900 tahun itu loh. Pengikuti ngur piro? 40 gak sampai 100. Terus setahunnya oleh piro? Ra oleh. Bahkan mungkin 50 tahun baru satu, baru berapa gitu. Baru 10 kemungkinan. Tapi Kanjeng Nabi ngur 63 tahun beliau itu berjuang. Tapi umatnya di mana-mana menjadi umat terbesar setelah umat Kristiani. Katanya seperti itu. Tadi lewat dewi dibandingkan cara kalkulasi itu hitung-hitungan umat itu kaya-kaya wong Kristen itu paling akeh skala global. Sing nomor loro umat
umat Islam gitu kan. Tapi kadang-kadang umat Islam kecoan, kadang-kadang tapi Syiah dianggap gak Islam kan, padahal ada sedikit perbedaan. Syiah gak diarani Islam kena opo kok oleh haji nanggone Mekah barang. Kenyataannya dari kebijakan Saudi, orang-orang Syiah dari Iran itu pun diperbolehkan untuk melaksanakan haji, berarti keberadaannya juga diakui kan. Itu nek Buddha moro-moro melok tawaf itu lah ya mungkin dilarang kan seperti itu. Tapi Syiah tidak seperti itu. Nah, itu saja yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Rabbil fa'na bi barakatin wa dinahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatil minal fitani Rabbil fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi